Galarnad y ceir gwyllt. Mae popeth bron yn newydd ar fynydd ac ar fôr. Tra'n hen yn unig erys mewn hanes yn ystor. Yn dilyn dydd Galarnad, mae lord am raid and draif. Daeth diwedd car y gweithwyr yn 1895. Yn iach gerbydau gwylltion, i'ch cicio ac i'ch troi. Mae'ch enwau drwy'r alarnad mewn irad wedi'u rhoi. Ffarwel i Garibaldi, eryri a'r Pry Llwyd. Y gaseg gyda'r ebol fy'n mynd heb fol na bwyd. Mae Vivian, George a Gladstone, a Livingston a Stag, a Picton efo Nelson a Samson i gael sag. Caiff Jenny bach a hobli o'r neilltu fynd am byth. Ffarwel ryn ffordd a Snowdon, Victoria, Llew a Smith. Tatar hen Sian a Peris, Tom King a'r Marquis mawr, gan uno Albert Ashton a Wellington i lawr. Tra'r Prins Llywelyn yntau a'r llanciau ym mhob llun, fe'i cwmpir rhag yr ager i'r gwter bob yn un. Wrth ildio cicio'r cacwn, ffarweliwn heb un ffrau, tra rhown i fyny'r feunol a'r goll i chwarel cae. A thithau yr hen ddiles, hydoles plant y plwy. Mae thenw i wanwylo, ffarwel i'r gicio mwy. Cof am Fox a Timbol, a blondin gyda blas. Meredydd, Bright a Stanley, a foli car y bas. Dinorwig a Pandora a'r Wylfa ddaw i lawr. Caradog, madog, menau, tata i'r fintai fawr. Yn olaf, rhaid ffarwelio ar hen falwoden lwyd. Ni welwyd mewn bodolaeth ei bath am gario bwyd. Oes rhyw enw arall heb gael ei ddwyn ar go? Wel rhowch y bai i ddisgyn ar fechgyn cwm y glo. Fe dderfydd panorama, yr yrfa gyda hyn. Ni welir mwy ei cysgod, lle hynod yn y llyn. Gan fynd â'i pennau weired, a'i traed wrth draed yn cwrdd. Ac oll fel dwbl fintai yn ffoi o chwith i ffwrdd. Hwre i dren y gweithwyr, ac i'r boneddwr mad, a'i mynodd ar ein mwyniant teilyngant glydydd gwlad. Fel hyn mae'r byd a'i bethau, yn rhwydd fy rhai ein hynt, gan fyned ar olwynion, i'r pen yn gynt, yn gynt. Ap Glaslyn, yr Herald Gymraeg, 4/15 o Fai, 1947.